Rajniti ni bumungwi sak bai sak bulai, toklai, walai, nok sokchalai, gari swbailai, podre pod samung sitra o kwrwngnai chini Tiprasa lukurokni thani o ani kaisa no request, norok norokni sakni o phan rokno obo hai khe sak bai sak bulai thani, toklai thani, bwtharlai thani use khlaimani slai chini amchaini, chini area ni school, college, bazar, bank, office, kaham electricity, kaham lama, twi nwngjaknai kaham, ani amchaio rang puisa ajijaknai kaham lama, obo hai rokno bebakno kaham swnamlai thani, khlailai thani o norokni sakni phan rokno swkang use khlailaigra di. Omorok bebak kaham khlai manmani ulo norokni sago jodi kichu energy, kichu phan bachi thangkha hwnkhe, aboni ulo dorkar nangkhe chwng bai chwng bulai toklai phano tonglaino, nangkhe yakung yasa swbai phano toklai tonglaiwano, tubo swkang nini sakni phanno le aro se use khlaigra di. Abono thik khainani bagwi se nini sakni phanno use khlaigra di. Abo khlaimaya sakle ahaino sak bai sak bulaiwi, toklaiwi, thwilaiwi, soksalaiwi mungsa keboni kichu kaham wngnani kwrwi, na nini kaham wngnai, na ani kaham wngnai, na chini Tiprasarokni kaham wngnai. Keboni kaham wngjaknai kwrwi khajani dakhuk tei bukhuksong. Aboni bagwi chini sakni phanno chwng soi soi kaham lamao thepana hwnkhe o manwirokno se chwng swkang kaham khlailainani bagwi chini sakni energy rokno, phan motok manwirokno chwng use khlailaiwano.